Ya, enggo buka kami tare-tare liuh enda, emkap pertama lebe Uis Kapal, Belo Cawir, Beras Biher, ras jumlah sen 836.000. Uga nindu kalimbubu. Ntah mindo tambah kam, ngata kam. Anak beru kami, ai kami kalimbubundu, enggo ka kami ersada arih, erkiteken asa pengidah kami pe, bibindu enda, ai kalak mejingkan. Jadi, ate kami, pindo kami tambah, gelah ertambah-tambah rejeki silih kami, turang kami si tadingken bindu enda pagi. Enda tambahna kalimbubu. Ya, enda tambahna kalimbubu. Enggo tambahi, tambahi anak berundu. Enggo 886.000. Enca bage, uga nindu. Ia, ai enggo ka tambahi anak beruta. Jumlahna gundari 886.000. Bas si enda, uga ninta petengah, pauda petengah. Karna mata duit nindu labo bias bas kami kalimbubundu. Tapi mindo kami tambahindulah si galangna. Ya, bujur kalimbubu. Ya, man banta. Anak beru ndai, tambahi si galangna nina kalimbubuta, Ginting Munte mergana. Reh kam kerina ku jenda anak kami. Modalna kalak Karo beras, kampur-kampur usaha. Lagi terus manuk. Jadi kai nari kak dua? Ya. Seroyalna kalak Karo. Kau medali. Kalak Karo kak ngendali laguna beras piher. Jenda bas sintua nari. Ue. Isehken kami perembah si meteguh. Ia, dagangi kin panjang e, ia nenenku saja ka. Alu pengarapen, lanai gia rumah turang kami, meteguh perembah kami. Sehat-sehat kam ras bere-bere kami. Labo enda lit kebeluhen bas kami. Kerina si nisehken kami, kami pe kalimbubu erpengarapen. Gelah nisehken kami si nisehken bas ringen si sendah. Iayoken Dibata, ipasu-pasu Dibata si nisehken kami kerina, gelah jadi tambar, jadi pengapul man bandu kam kerina, bere-bere kami bage pe silih kami, bage kuakap ningen kami, i ja lebih kurangna kekurangen si niban kami kalimbubundu, erpengarapen kami, natap pe turang kami teneh Dibata nari, gelah enda me sada si nipergegeh, gelah pasu-pasu Dibata si nisehken kami enda jadi pengapul si tuhu-tuhu man bandu kam kerina bere-bere kami ras silih kami. Bage me kuakap ningen kami kata si gendek-gendek enda, bujur ras mejuah-juah surut kita. Ya. Jenari uruten agi. Pake enda jenari kaban ku jah la keri enggo. Iya. La kam kak kam dengatai. Oh, ya. Ai tutus atendu sekolah, kam bere-bere kami si sekolah kerina. I ja kari kekurangenna, reh kam ndahi kami mamandu tapi nibulangndu, gelah arih-arih kita. Kai pe ningen kerina di labo sekolah, ai labo keri banci beluh. Bage me. Ya, ai man bandu kalimbubu kami. Jenda enggo sar-sarken kami kerna tudung kindawa bibi kami beru Ginting. Maka lit jenda isina sada uis kapal, sada belo cawir, beras mecihau. Ras lit jenda 636.000. Bas enda, uga nindu kalimbubu kami, arih kam. Idah kami, turang kami enda, selama enda seh jingkatna erdahin, jadi kami kalimbubundu mindo tambah. Ya, enda ma. Enggo tambahi anak beru kami, makana jumlahna 686.000. Bas enda, arih kam tole ma. Mindo tambah denga kami man bandu anak beru menteri kami. Tambah si galangna bage. Oe. Jenda nari pe ku lebena, ersadana ka arihna bage sura-suranta. Anggo terusken saja. Aminna pe bibi kami beru Ginting enggo ngadap man Tuhan, tapi kam kerina turang kami si tadingkenna, sehat-sehat kam, mejuah-juah kam, kami pe kalimbubundu sehat mejuah-juah kami. Bage nindu. Ya, rikut ras turang kami. Seri kata kami nindu, aminna pe bibi kami beru Ginting enggo leben ngadap man Tuhan, tapi ertoto kami gelah kam pe sehat-sehat kerina turang kami si tadingkenna, bage nindu, patua ras nande tua kami. Enggo ngadap man Tuhan. Seh kerina sura-surana gelah meriah pertendin nini i taneh Dibata nari. Bage nindu patua. Kataku ya. Oh ya. Ue, beras e mis endesken gelah tanggerken pagi i rumah, gelah erhambah-hambahna kesehatenndu, jenda nari ku lebe nindu man bengkilanta. Oe. Lit denga si man ndesenken? Enggo? Adi enggo, enggo dung sisalami. Lapalah anak berunta nalami kita, kita nalamisa gelah erhambah-hambahna kesehatan anak berunta jenda nari ku lebe. Iendesken kami pinggan persadan, artina tetap kita ersada i bas suka dan duka. Alokenndu enda alu meriah ukur, iendesken kami man bandu. Alokenndu. Ia, asa kai kita gamet tengah-tengah jabu Tarigan mergana. Enda ras kita ngalokenca. Maka enda enggo seh pinggan persadan man kami. Kai pe keri si bas terjadi i rumah, bali malang ate, bali ukur, ola kam lupa ngatakenca man kami. Kami katawari pinter terbuka, pintu gelah gua ge pagi wari enda lit pe kemalangen ras riah ukur, gelah lampas kam reh. E makana maka ndasen kami me enda piso enda piso pergatgat. Sada kai ge dehenta sanak guru kami, gelah rasen kam, kami la beluh milihisa. E maka man kam anak beru kami, kerina kam anak beru kami. E maka kena kari ngatakenca apai sintua, apai singuda. E maka serahen kami man bandu. La teh kami pilihen kami, seri akap kami kerina anak beru e. E makana man kam kita sembuyak enta sendesken piso pergatgat. Engkau. Ya, enam, terbeluh kam ngatursa i ja kari ngadina kam anak beru kami. Pegera api, makana pengen kami enda colok, penegan api, alokenndu ras meriah ukur. Enggo seh? Ya, adi enggo seh, banci kami surut. Bujur. Jangan sia-sia hidup ini hanya Jangan sia-sia. Hidup ini harus Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini jadi berkat. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya sudah jadi berkat. Musik. Ini adalah persembahan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini hanya sementara. Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila sirang. Serko tangis kempundu si nterem e. Peberkat kam sirang lanai pejumpa. Ku ja nge kuaduken sedakna e nande i bas pusuhku. Enda nande. Uis dagangen mental, uis si sada rupa, uis persirangenta. Bagen nande. Pinter ma dalanndu, ndahi Bapa si ni Surga. Tading kami anakndu. Ula ermenek-menek, ula kam percian. Sirang dage kita nande, sirang nande, mejuah-juah. Ula ermora-mora, ersada tendi ku rumah. Bujur kelenndu e nande, bujur nande, selamat jalan. Enggo seh me paksana, o nande. Lanai me lolo kita sirang. Serko tangis kempundu si nterem e. Peberkat kam sirang lanai pejumpa. Ku ja nge kuaduken sedakna e nande i bas pusuhku. Enda nande. Tiada yang seperti Engkau, begitu mengasihiku. Kau, Tuhan, sanggup menjawab semua seru doaku. Tiada yang seperti Engkau, begitu mengasihiku. Kau Tuhan sanggup melawan seluruh kehidupanku. Aku percaya Tuhanku ajaib, Kau turun tangan memulihkanku. Aku percaya Tuhanku dahsyat, Kau turun tangan memberkatiku. Tiada yang seperti Engkau, begitu mengasihiku. Kau Tuhan sanggup menjawab semua seru doaku. Tiada yang seperti Engkau, begitu mengasihiku. Kau Tuhan sanggup melawan seluruh kehidupanku. Aku percaya Tuhanku ajaib, Kau turun tangan memulihkanku. Aku percaya Tuhanku dahsyat, Kau turun tangan memberkatiku. Aku percaya Tuhanku ajaib, Kau turun tangan memulihkanku. Aku percaya Tuhanku dahsyat, Kau turun tangan memberkatiku. Aku percaya Tuhanku ajaib, Kau turun tangan memulihkanku. Aku percaya Tuhanku dahsyat, Kau turun tangan memberkatiku. Kau turun tangan memulihkanku. Kau turun tangan memberkatiku. Kau turun tangan menyembuhkanku. Ya, dage, i bas kesempaten enda, maka i ja ndai enggo iaturken anak beru bage pe biak senina, kerna pertedista i bas kerna acara pengalo-ngalo enda. Dage makana sekali nari kita emkap kerina sukut Tarigan Tambak mergana, arah enda kita kerina. Jadi, senina, sepemeren, seperibanen, sepengalon, enggo nde iaturken gamet. Ya, jadi i bas paksa enda maka isehken kami me, emkap kami Tarigan Tambak mergana, i bas kerna kata pengalo-ngalo, i bas perjumpanta i bas wari si sendah, emkap kerna i ja nande beru Ginting i tengah-tengah jabu kami Tarigan Tambak mergana, i bas wari Wari Minggu erpepagi jam 3. Je enggo nehken padan. Ya, 3 lewat 12 nina anak kami enda. Aku lanai bo sempat ngenen jam, ningku bage kin. Ya, e makana i bas si enda lebe ikataken kami man bandu. I bas kerehenndu meriah ukur kami. Ya, e makana man bandu kalimbubu kami, Ginting mergana, Munte mergana ras temanndu sedalinen kerina. Bage pe emkap si tergelar kalimbubu Bena Kembaren mergana. Bage pe kalimbubu tua Depari mergana, la ketadingen kam kalimbubu kami, emkap puang kami Sitepu mergana ras temanndu sedalinen kerina. Jadi i bas si enda, kalimbubu kami, bage pe teman kami, senina kami, sepemeren, siparebanen ras sepengalon. Mungkin i bas pertenah kami, i bas perjumpanta, i bas wari si sendah. Maka ningen kami, aminna gia kami la seh ngata man bandu, tapina i ja i bas kerna begindu saja pe berita reh kam bas wari si sendah, lako kerna perpulungenta enda, enda pe ikataken kami bujur man bandu ras kami mindo maap. Jadi kuakap untuk mempersingkat waktu enda, maka kerna kronologis nande kami beru Ginting, anak kami enda nurikenca bagenda me ia. Bujur. Terlebih ban Tuhan si nibereken banta waktu si mejile i bas pagi-pagi wari enda, makana sihamati kami kam kerina kalimbubu kami si mada dareh, Ginting Munte mergana, bage pe temanndu sedalin kerina, terus ku kalimbubu kami kalimbubu Benatua, ya, kalimbubu tua kami Depari mergana, bage pe kalimbubu kalimbubuna kami Depari, Kembaren mergana, terus ku kalimbubu Benatua emkap Depari, ya, bujur kataken kami man bandu, terus pe ku puang kalimbubu kami Sitepu mergana ras temanndu sedalin kerina. Ya, i bas paksa enda, enda ituriken kami secara singkat saja kronologi uga perdalinen nande kami beru Ginting Munte. Ya, jadi mulai tahun 2023, ya, enggo lit pinakit i bas kerahungna, ya, aminna gia idah kitik ia darat, tetapi kepeken enggo mempengaruhi kesehatan nande kami enda, e makana dungna iputusken gelahna ia ioperasi i Murni Teguh. Singkat cerita, enca operasi pertama ndai, 2 tahun kemudian emkap tahun 2025, sekitar bulan Siwah, mulihi ka turah benjolen i bas kerahungna. Ya, cege konsultasi ras dokter, selanjutna isuruh dokter ka operasi kedua. Ya, sungkun kami nande kami enda uga nge mak, ya, lo kam mbiar operasi si kedua e, ya, tapi ikatakenna, "Lang, aku la kumbiar. Ya, aku sehat ateku," nina. Nah, jadi arak-arak kami ka ia operasi si kedua ndai. Ya, tapi kenca operasi si kedua ndai, ya, lanai piga-piga bulan berikutna enggo ka reh benjolen bas kerahungna makin ke atas, jege iperdateken kami makin cepat, ya, makin cepat pembengkaken i bas kerahung nande kami enda. Ya, e makana ia sendiri pe enggo ia ragu ku Murni Teguh. Erkiteken Rumah Sakit Sembiring sini ngerujuk saya ku Murni Teguh, makana mulih ia ku Rumah Sakit Sembiring, ya, ilaporkenna ban dokter onkologi, ncigai nina dokter ndai, "Berarti kam enggo cukup serius benjolenndu e. Jadi rujuk kami kam ku Adam Malik," nina. Nah, jadi singkat cerita, irujuk me nande kami enda ku Adam Malik, piga-piga kali kami ku jadah, ya, ku dokter onkologi, bage ka pe ku dokter paru. Jadi nande kami enda dua pinakit enggo dungna ihadapina nandangi kelawasenna. Ya, nah, jadi enca kami sekitar telu kali mulih-ulih ku Adam Malik ndai, ya, nande kami enda kondisina semakin menurun lalap. Ya, jadi sitik tambahi kami erkiteken pinakit paru-paru si hadapi nande kami enda, engge iputuskenna secara pribadi bahwa ia mengkonsumsi tambar paru si 6 bulan. Ya, jadi i bas ia mengkonsumsi obat paru si 6 bulan enda, ede kam perpanna ras pertunduhna pe enggo terganggu kal. Ya, tapi nande kami enda megegeh kal ia erpantangen bage ka pe man tambar. E maka nade kam bicara enggo pe kapna seh tersiksana, ya, mengkonsumsi tambar ndai, lalap ipala-palaina. Ya, bage ka pe tanggal 19 wari Minggu i bas bulan enda sekitar jam 3 keraben, ya, nande kami enda i rumah pe enggo sempat ia harus pasang oksigen. Ya, jadi tangtangna ia pasang oksigen ndai, ya, engkeriken sada botol banci denga setengah wari. Ya, tapi dekam adi hari Minggu tanggal 19 ndai, ya, engkeriken sada botol ndai lanai seh 1 jam. Enggo maksimal pe ibuka oksigen ndai, lalap akapna la terakap. Dungna kataken kami, ku rumah sakitlah kita. Ya, erkiteken dekam enggo ijadwalken dokter i Adam Malik bahwa tanggal 27 enda ndai bulan 7 ndai, bahwa nande kami enda enggo ijadwalken operasi bagian kerahungna ndai. Ya, jadi ajak kami ku rumah sakit ja pe la ia nggit. Nina, adina pindah rumah sakit kari aku, ntahna la kari surung operasi tanggal 27, nina. Ya, e maka dekam, ya, iarak-arak kami me ia sesuai ras sura-surana, taruhken kami ia dalam kondisi kritis. Maka kritis ningku, oksigen ndai lanai bo igejapna. Sekitar jam 7 berngi, ya, hari Minggu tanggal 19 bulan 7 si lewat, seh kami ruang emergensi Rumah Sakit Adam Malik sesuai ras permindon nande kami enda. Seh kami je, e makana iperiksa dokter, iperiksa dokter, ncege cekna datana kepeken nande kami enda pasien si enggo terdaftar, ncege 3 wari sebelumna enggo kami kontrol ku jadah, ia poto. Nah, jadi minter ituduhken medis ndai hasil potona si 3 wari si lewat, katakenna bahwa i bas paru-paru nande kami enda, ya, enggo lit cairen, ya, sebelah kanan paru-paruna. E makana nina dokter, enda harus segera sipasang selang untuk pembuangan cairen, nina. Ya, jadi nca isetujui kami kerina keluarga, ya, bage pe nande kami enda sungkun kami, uga mak ningen kami, pasanglah nina, sebab enggo seh kal kapna mesrana bernapas. Ya, ncege sekitar jam 1 tengah berngi. Ya, jadi enggo masuk ku hari Senin. Reh kami hari Minggu, jam 1 berngi makana mulai masuk ia kamar operasi. Ya, jadi dung i bas kamar operasi ndai sekitar 1 jam pasang selang ndai, e makana isorong mamak kami enda ku ruang rawat inap. Ya, jadi nca sekitar 2 wari ia i bas ruang rawat inap ndai, nca ibuang cairen i bas paru-paruna ndai, makana idah kami, nande kami enda enggo mulai siang ayona. Enggo senang kapna erkesah. Ya, piga-piga pe sange kam si sempatkenndu reh waktu si e, ya, enggo kam pe enggo meriah ukurndu ngenen kondisi nande kami enda. Ya, tapi nca sekitar wari pelimaken, ya, erkiteken mungkin nande kami enda agak gelisah ia i bas pertunduhna, makana lepas selang si pasangken ku bas paru-paru sebelah kanan. Tapi erkiteken kami labo pernah mitmit mata njaga nande kami enda, sekitar jam 3 idah kami, jam 3 pagi-pagi idah kami selang ndai lepas, minter dilo kami dokter, makana ipasangken mulihi selang ndai, ya. Tapi nca si e semakin menurun ka kondisi nande kami beru Ginting enda. Ya, e makana pas tanggal 26, ya, i bas bulan 7 ndai, pas ka wari Minggu, maka nina dokter, "Sipoto kalah sekali nari orang tuanta enda," nina. E makana ipoto ma mamak kami enda, hasil poto ndai nuduhkenca bahwa mulihi ka cairen ndai kepeken, lanai sebelah kanan menca, tapi enggo ka seh si arah kawes. Ya, jadi kesimpulenna nina dokter, enda harus ka nge enda sipasang sekali nari selang untuk drain cairen ndai nina. Ya, e maka katakenna piga-piga resiko si bakal ihadapi nande kami enda adina pasang selang, sebab kondisina dekam enggo cukup lemah. Ya, enggo cukup lemah. Ya, selama i bas rumah sakit ndai pe dekam, ya, i bas 2 minggu e banci hitung piga jam menca ia tunduh. Gelisah ia lalap. Ya, nah, jadi nina dokter enda lit resikona, baik ia infeksi, baik pendarahen, ya, baik resiko yang lebih fatal nina. E maka sungkun kami ka nande kami enda, uga nge mak, enda bagenda nina dokter. Ya, nggit nge kam pasang sekali nari selang e? Minter katakenna, nggit nina. Merhat kal nande kami enda gelahna banci ia mulihi sehat. Sebab memang seh kal kapna serana erkesah erkiteken enggo lit penumpuken cairen i bas paru-paruna ndai. Ya, e maka dekam reh perawat ndai maba surat si ban tanda tanganen pe, ya, atena kami sungkunna, tapi bage ia ndeher ku nande kami enda buatna minter surat ndai, pindona pulpen ndai, ia sendiri nanda tanganisa operasina si kedua. Ya, nah, jadi erkiteken enggo itanda tanganina ndai, makana berikutna, hari Jadi wari Selasana, tanggal 28 bulan 7, masuk nande kami enda ku ruang operasi sekali nari. Ya, cege, langa lit sada jam pe ia i bas ruang operasi ndai, enggo kami dilauna. Pertama, tua kami, emkap nande Heski dilauna, tapi, ya, tua kami enda minter ia kiam. "Aku labo ngasep ngaloi dokter ah," nina. Enggo ia curiga. "Kam saja," nina. Jadi, kudahi ku bas ruang operasi ndai, ijelasken dokter ndai bahwa nande kami enda harus segera masuk ruang ICU, nina. Jadi, enca masuk ia ruang ICU ndai, ya, dekam, kalimbubu kami kerina kam, bage pe kerina kam si megiken riwayat perdalinen nande kami enda, ya, mulai jenari lanai bo kami lit erkuan ras nande beru Ginting enda. Erkite awal-awalna ngerana pe kami tading iresponna, igerak-gerakkenna matana. Ya, tapi kondisi semakin menurun. Ya, nah, jadi i bas kondisi ena menurun enda, makana, piga-piga kam sempatkenndu ka, ya, reh seh ku ruang ICU, sempat denga ka kam mungkin meseh tau-taundu, bage ka pe mungkin pesan-pesanndu ipesehndu ku orang tua kami enda. Ya, i bas kesempatan enda bujur kal kataken kami man bandu kerina. Ya, dekam lanai bo terkira kami, uga buena penampatndu kerina, uga buena dukungenndu ban nande kami enda, ban kami kerina. Ya, baik kam kalimbubu, baik kam senina sembuyak anak beru kerina, idah kami, ya, terus ku kam pe teman-teman kami sada kuta, ya, idah kami uga perukurenndu si mehuli, ya, nandangi orang tua kami enda. Ya, jadi i bas paksa enda, bas kesempatan enda, ya, aku mewakili keluarga Tarigan mergana, ya, ngataken bujur kal kami man bandu kerina, i bas kerina dukungenndu, i bas kerina kinihulinndu si pesehndu nandangi orang tua kami, emkap beru Ginting Munte enda. Ya, nah, jadi, i bas nandangi kelawesen nande kami enda, itehndu bahwa lit nge enda kami tading i Tangerang, emkap agi kami Masmur enda. Ya, jadi kepeken enggo pe cukup kritis nande kami enda, ya, tetap nge enda timaina agi kami enda. Ya, jadi agi kami enda erkiteken lit ka dahinna harus ia berangkat wari Jumat, emkap tanggal 1 reh. Jumat atena berkat, tapi Sabtu pagi-pagi maka datna tiket, emkap pesawat si bapak kami enda luar biasa. Ya, kami pe kerina anak-anak, ya, ngataken bujur ban bapak kami enda, ya, erkiteken setia kal ia nemani mamak kami enda sampai, ya, masa-masa terakhir i bas kegeluhenna. Ya, mulai ia operasi pertama tahun 2025, ya, terus 2023 terus ku 2025, ya, terus ia si man tambar 6 bulan ndai, bapa enda dekam banci kari sada berngi e, ya, 2 jam pe labo lit ia tunduh ndampingi mamak kami enda. Ya, jadi em gelah enggo tehndu perjuangen orang tua kami enda, bapak kami enda, uga atena kelengna nandangi nande kami enda, beru Ginting enda. Ya, bage ka pe sada nari si banci kupeseh ban banta i bas kronologi enda, erkiteken tua kami nande Heski, ya, ia ngajar ia i Sarilaba, emkap sebagai kepala sekolah. Memang enggo ipersiapkenna waktuna, iban enggo ietehna tanggal 27 mama enda bakal ioperasi, enggo lit rencanana mbuat cuti. Ya, tapi emkap dekam iaturken Tuhan ndai, makana rempet buatna cutina mulai tanggal 20. Kepeken mama enda masuk ia ku Adam Malik ndai tanggal 19. 19 e wari Minggu. Nah, jadi em aturken Tuhan kerina banci turang kami sintua enda, ya, emkap anak diberu si sada-sadana i tengah-tengah keluarga orang tua kami enda, ya, iaturken Tuhan. Ya, banci ia betul-betul memberikan waktu 100%, ya, guna njaga mamak kami enda. Adi lang dekam, adi la aturken Tuhan si e enggo seh kal kap kami beratna. Ya, sebab bapak menca ras turang kami sintua enda banci njaga mama enda secara penuh. Ya, nah, jadi em kerina si idah kami bahwa enda kerina enggo iaturken Tuhan. Ya, bage ka pe ban adek kami Uci ningku sekali, ya, turang kami, ya, kam pe seh buena perjuangenndu ngadapi wari-wari si terakhir mamakta enda. Ya, kebetulan ka ingenndu erdahin la ndauh i bas rumah sakit Adam Malik nari. Ya, setiap lit waktundu ipala-palaindu ka, ya, reh ngerawat, memperhatiken nandeta enda, ya. E maka i bas paksa enda pe kataken kami bujur ban bandu. Bage ka pe, ya, turang kami si tading i Rantau Perapat, ya, lalap kal kam ertoto, lalap kal kam nungkun berita, sebab teh kami kam pe tentu merasa sangat sedih, ya, ngidah-ngidah kondisi mamakta. Ya, i bas si e kerina, ya, kataken kami melala bujur ban bandu, turang, ya, yakin kami kai si enggo ibahanndu e kerina, ya, enda pasti ibalasken Tuhan. Arak-arak kami, bapa kami enda, ya, ula kal min sempat ia merasa kehilangan, ya, i bas kelawesen nande kami enda. Nah, jadi endam turi-turin si banci peseh kami erkiteken kelawesen nande kami beru Ginting Munte enda. Ya, jadi bujur endam kataken kami.